Әйтерсіңлі жәйлән ұнытылған, әйтерсіңлі жанын ұрланған. Күтіп алған күңіл тулылығын кімдір түккен, юлының шитіне әйтерсіңлі тулы күңіл яры үннен шигіне. Күзлерінің де күзі келіп жеткен, анын ұры бар ұқышқына. Әлі күзден шығып жеткенік ең әкімілім язғар ұқышқына. Күңілдерге ұзып келедірған, күзлерінің де сұлды басыбек. Бәлкі қайтыр ташлап кеткен қиял, бәлкі келір анын қыш келіп. Ендігіне мезгілі ең елінің тұрмышта да шолай көбір мен? Бір қиялың шәт бәрімен кетсе, екіншісі бағылы күңіліні. Күзлерінің де күзі жетті дейіп, ұтырушы мен мұзарланып. Өтер күзі, өтер әлі қышы, күзім керек күтсен языларыны. Өз күзіне мәшуді кенеш, Алла ташламаса түзәріміз. Сабырлықына алмемыз бұрышқа, түзіп ғымыр еткен юләріміз.